Bos, mulai bos. Aku kehir. Kumaha lah budak teh ini, teh kita masih nembak. Kira aku budak kemari di ieu. Pasti bos, budak kali itu. Kan bisa bilang apa bos Boleh gitu mah. Tahu bos Kamari marawasin apa budakna. Pae mor juga. Jika mah pasti ditawan nih hir. Kumaha mau kurang selamat kan bae sugan. Ini karena teh gitu. Usul bos, kan itu. Kayak teh. Lembur naon kamari teh? Dewa. Wage bos. Wage bener. Mau usul we. Lah, mau lahu bae. Dapat bos. Demi si bule bos. Semangat. Genggong. Pun. Woi, bantuan woi. Bantuan woi. Jangan bae woi, kalian tadi udah ketemu. Tadi dia kan di dia. Gat. Ya punya neangan tali, tong syarat teuing. Tak di bae. Geus kuing bae lah neangan lah. Unalin we. Ari ka mana? Iya ya bane guan we. Ya tetane yang tali nya kalau nuhun bantong lo. Bae tak asupkeun deh, moal anak ya asupkeun deh. Kuat lah. Oh my god. Wah, yang kumaha ya tuh si bos Kandi, Tohir Kandi goblok. Iya sih. Bawa nianan nyerang ke budak wage. Beri nage. Lepas. Karena siap. Dengan malayan ngomong lontong-lontong. Lain lontong-lontong tolong siapa? Oh, kan. Tolong. Ya di kumaha ya budak ya aing doh. Cicing sia, gebukan bae. Buat bukan bela we. Si bule bos, bisiknya bos. Wah, bener-bener. Kalinya bos. Ayahan hir. Tuh kamari lain. Tuh bos itu. Aduh, pedang mah bos. Udah wage teh lain. Lu kamari mau berurang. Ya. Ayahan hir. Emang bos, karunya bos disiksa. Hah? Ayahan bohong. Kaji bos, bos. Bisa ge. Kena bos, bos. Bos. Wah, Eta ini kedena budak aing ini. PK di sika kebab gitu sia. Sika gitu, waduh. Iya wani ka budak wage. Hah? Wah. Emang nyene wani ka aing? Nyene wani, kai emang nyene mah duaan aing mangayaan. Tolong aing tawani ya. Iya. Awas ya, kuan jakeun sia. Aduh, ngayahan soalnya. Kayak ora tak keluar lah. Tungan bos Kandi deh dah. Bos. Kena leng, ayahan eta naruh aing power he. Sama stick golep gitu di. Mana bos stick golep gitu? Lain bos sama. Awi reng kan? Heeh. Tapi dah. Oke, mau nanya ini. Bos, si budak bos. Tolong kasar. Arudi dah pasti ke. Oh, li Arudi. Bener bos. Bener bos. Arudi mah. Pesantren Sugan. Bener bos.
usulan guru itu kan baru dakar itu mau baru pesantren dan pasti ge. Oh nya. Mati bos, iki bos. Kang guru mah soalnya balad Serang balik baik, cuman orang udah mau sanggup bos doan mau. gitu soalnya orang lawannya baru itu, orang yang baru itu deui sugan bae aya. Mau imbang oh. Imbang sugan bae nu keur main galasin. Terus sok kayak nuker ieu teh. Mau terus kumaha? Rambol. Ye, mau kieu. Domino. Bos. Erek peta tulung aing. Aing kan tiluan. Itu gaduan ya. Bisa urang mah aya anu nyandra, nu ngaduan pangnulungan kan erek. Kamu dibayar mah daek. Siap. Bayar tenang. Hayang ditraktir teu. Ya. Kita tulungan lah kita traktir. Ini nyaho teh yuk. Yuk jalan. Deal. Jalan nang aspal saha ieu. Nang aspal aing ieu. Duit. Bos ngaya duitna tenang. Erek. Ulungannya wanita itu udah soal budak. Jangan wani-wani Heula tenang. Apalnya budak wage apal. Sama gede tuh mah. Ini letik-letik komersil minta bayaran gede saya. Ya bisnisnya ya aing bawa Bos. aing siga ngajaran budak sekolah. Aing ngomongnya enggak jawab. Aing ngomongnya siga ngajaran budak sekolah. Hiji tambahnya sabaraha? Bapaknya perang sama kayak celana. Tenang, bayaran mah tenang. Ini mas Traktir, bae. tenang. Erek bukan merek sabar bae yang bayar. Seperti mau budak wage binasakan. Siap. Cepat. Enggak sebelah sion serang bae. Buat lu serang lah. Serang lah. Kita tong sion ada bae. Ya dah teh. Wah, mana mah rame-rame. Nenek rema-rema. Rame-rame bos. Oh, siap. Gue siap tong loba omong lah. Nenek, kok kata biru. Maju lah nenek. Maju. Buat si maju lah. Eta nu eko jadi utusna. Wah, 2 botol deui ngajungkal. Saya mah akan jahatin nu hiji ge mabok tepar. Beler kitu nya nih. Udah loba omong lah. Aneh. Siapa dulu ada. Lawan si Beler. Ya wani kaing. Wah, budak gitu mata beler gitu. Udah nyane udah minyak peletik kalau bekas gitu. Nyane ada kain buat mah ieu lah ribut sikat poin lah. Sudah ngobrol ke sebelum sekali sih ngantuk ini. Saya berasa selimut itu. Nyane mah buat silang bro. Wah, sasa. Wah. Oh, ya. Tenang. Saya Elah lah. Genjer balik ke aman bae genjer mana lah. Ele bae. Tenang tarik bisa kali. Lagi deui bawa bae menang. Oke. Sikat. Oh. Jitak bos. Benar. Ganti lah. Ganti awas aing. Oke tong, ya ganti tong, ya pemain. Oh, Ini pemain andalan aing. Wah, sagede kieu. Ya. Cepat. Maju ya, Nek. Maju, Pak. Oh iya dong. Iya. Peci ke mana? Rame-rame. Nah deui, aing balik heula. Deki
Sigaring ngawang. Oh, wah sigaring si cepot banget tuh. Tatosiannya nih. Tuh. Tato. Kipas. Paragi ngageberan sate. Sikat pot. Sikat pot. Bener mah berat. Tas. Ah. Sikat Sikat pot. Oh, salah. Ah. Wah. Karena Wah, hiji. Sikat pot. Tenang pemanasan gitu. Namun nyene menang geus ya aya elehnya neo. Oh. Namun ti aing menang nyene eleh geus. Aing nyelamatkeun anak buah aing tuh si bule. Oh, nyene. Oh, Perjanjian ya, perjanjian. Tapi lamun aing menang, nyane wayana digebugan. di bulan kumasa skor ge geus 4 hiji ya menang. Eleh nyene 5 hiji. Oh. Dia menang angger 5-2. Oh. Sikat pot. Sikat pot. Wah. Sebenarnya eueuh. Tadi teh bos. Anak buah mah eueuh heh. Bagi heula yo. Ayo, please. Adio. Ampun. Anak buah aing kadikeun nih. Kandikeun. Teuing. Oh, aing teh aing sia. Gini kawan anak buah aing gede kieu. Teuing. Gede-gede masa tuh kandikeun bisa mulikeun dinding. Teuing. Tadi mah ya di dia, Mang. Dia nyana sebutnya nangnya. Sosok. Apa tuh ih? Teuing. Apa tuh?